Yesu ikpatsɛ na sewe miwo ɖe blibɔ ni lo. Yehowa ikpatsɛ na sewe miwo ɖe blibɔ ni lo. Eliya Mawu ikpatsɛ na sewe miwo ɖe blibɔ ni lo. Mɔ kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Awo kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Akɔ ɖe tɔta nue. O nakɔ ɖe tɔta nue. Awo nakɔ ɖe tɔta nue. Awo vodzu ɖe tɔta nue. O gbɔgbɔ ɖe tɔta nue. Awo mami ɖe tɔta nue. Awo eta ɖe tɔta nue. Mɔ kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Awo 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 nakɔ ɖe tɔta nue. Awo vodzu ɖe tɔta nue. Awo gbɔgbɔ ɖe sɔta nue. Awo mami ɖe sɔta nue. Awo eta ɖe sɔta nue. Awo vodzu ɖe sɔta nue. Awo mami ɖe sɔta nue. Awo gbɔgbɔ ɖe sɔta nue. Mɔ kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Awo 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 nakɔ ɖe tɔta nue. Awo vodzu ɖe tɔta nue. Awo mami ɖe tɔta nue. Awo gbɔgbɔ ɖe tɔta nue. Awo nase ɖe tɔta nue. Awo mami ɖe tɔta nue. Awo vodzu ɖe tɔta nue. Awo neta ɖe tɔta nue. Awo gbɔgbɔ ɖe tɔta nue. Mɔ kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. O kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Awo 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 nakɔ ɖe tɔta nue. Awo vodzu ɖe tɔta nue. Awo gbɔgbɔ ɖe tɔta nue. Awo mami ɖe tɔta nue. Awo neta ɖe tɔta nue. Awo ne vodzu tɔta nue. Awo nase ɖe tɔta nue. Mɔ kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Awo kpadzadza olo dziƒo kpadzadza olo. Kpadzadza olo. Hallelujah. Amen. Awo, woyra wò ame yi ke ƒo asi kpe na ɖela Yesu Kristo. Toi qui as acclamé pour Jésus-Christ, béni sois-tu. Yayratɔe nènye le wetrɔ ya. Tu es une personne bénie ce soir. Amen. Amen. Le gaƒoƒo ya me la, míagatɔ ɖe akpa bubu. En ce moment précis, nous abordons une autre partie. Eye míeɖe kuku mɔnukpɔkpɔe nye si va ɖo na ame yiwo ke va kpɔ mí le ata ƒe ŋugbedome be Mawu wɔ nu gã ɖe na yewo. Et s'il vous plaît, voilà l'opportunité, l'occasion pour ceux qui sont venus nous voir derrière l'autel pour témoigner. Ta mí le ɖe kuku na wo be le hadzilawo ƒe hadzidzi me la, woazɔ le hadzidzia me eye woava ŋgɔ afi ya. Nous les supplions que lors de la prestation du groupe musical, que les témoignants viennent se présenter devant ici. Mawu ne yra wo. Que Dieu te bénisse. Enye míaƒe Mawu, yeƒe ŋusẽ li, yeƒe amenuveve hã li tegbe. Dɔ siwo nèwɔ nam elolo, Mawu ya ye dze bubu. Enye míaƒe Mawu, yeƒe ŋusẽ li, yeƒe amenuveve hã li tegbe. Dɔ siwo nèwɔ nam elolo, Mawu ya ye dze bubu. Mebe mina míadze klo na míaƒe Mawu. Mawu ya ye dze bubu. Mina míadze klo na míaƒe Mawu. Mawu ya ye dze Oh. Yenye míaƒe Mawu, yeƒe ŋusẽ li, yeƒe amenuveve hã li tegbe. Dɔ siwo nèwɔ nam elolo. Amenuveve dɔ siwo nèwɔ nam awo Yesu yetse ɖeɖekpɔkpɔ dɔ siwo nèwɔ nam nye Mawu ololo yetse ɖeɖekpɔkpɔ dɔ nèwɔ nam ɖe awo Yesu ah. Mebe yenye míaƒe Mawu, yeƒe ŋusẽ li, yeƒe amenuveve hã li tegbe. Dɔ siwo nèwɔ nam elolo, Mawu ya ye dze bubu. Hallelujah. Amen. Awo meɖe kuku nenye Mawue ne dza ƒo asi kpe ne la ƒoe nɛ ne wòaɖe egbɔ le dziƒo. S'il te plaît, si c'est pour Dieu que tu veux acclamer, acclame-le très fort. Amen. Amen. Awo woyra wo loo. Tu es béni. Mi ɖe kuku míanɔ aɖe va kpɔ mi le aɖase dim be Yehowa mewɔ nu gã ɖe le yeƒe vi ƒe agbe me. S'il vous plaît, une maman est venue nous voir comme quoi l'Éternel a accompli une grande chose dans la vie de son enfant. Ena mienye be yeƒe vi aɖe le yi sukulu va ɖo CM2 a eva ge tsi xɔ wa me zi ve kpata. Elle nous fait savoir que l'un de ses enfants étant élève, arrivé en classe de CM2, l'enfant a échoué deux fois de suite en classe de CM2. Eye míanɔ ame vava me be ale yi ke Yehowa Mawu le dzi ɖum le to ya dzi ta yeva sɔ nyama de gbedoɖa me eye yegato na ye srɔ̃ hã be ne ɖe asi ne yewoakplɔ ɖevia va etoa dzi be sukulua me. La maman, ayant vu la manière dont Dieu triomphe pour les gens dans ce camp de prière, est venue soumettre ce problème d'échec de son enfant à Dieu dans cette prière en demandant permission à son mari. Eye ye srɔ̃ hã meda asi ɖe dzi o. Mais son mari ne l'a pas permis. Ɔ míanɔ abe le eƒe ya me la ye gava ƒo na ye srɔ̃ ɖe ɖe wɔ be eva lɔ̃ eye yewokɔ ɖevia va de sukulua. Mais la maman nous fait savoir que cette année, elle est encore allée parler à son mari qui a enfin accepté et ils ont encore envoyé leur enfant à l'école. Ebe eyi ke yetɔ yewo srɔ̃ va da asi ɖe dzi yewo kɔ ɖevia kɔ va la be eƒe ya me eye woyɔ dodokpɔa ɖevia kpɔ dziɖuɖu eye dzidzɔ ye le wetrɔ ya. Alléluia. Acclame le Seigneur. Elle nous fait savoir que cette année, lorsque son mari a donné autorisation, ils ont amené l'enfant et aussi en priant avec l'enfant dans ce camp de prière, le Dieu de Pâques a accordé le succès à cet enfant. L'enfant a eu son CEP cette année. Ta medzi ma to mɔnukpɔkpɔ dzi ma to na wo ame aɖe be ne sɔ wò mɔnukpɔkpɔ da ɖe Mawu yi ke le to ya dzi la, magblẽ wò ɖi o, ana akpɔ dziɖuɖu godoo. Amen. Alors je voudrais dire à toi, quelqu'un, que si tu places ton espoir sur Dieu dans ce camp de prière, le Dieu de Paou ne t'abandonnera pas, mais il te donnera la victoire à coup sûr. Hallelujah. Amen. Yehowa Mawu gawɔ nu gã ɖe na míatɔ ya hã le wetrɔ ya dzi le edzɔm eye wòva be yeaɖi ɖase nu gã yiwo Yehowa Mawu wɔ na ye. L'Éternel Dieu a accompli de grandes choses dans la vie de ce papa. Il est très content et témoigne la gloire du Seigneur ce soir. Míatɔ le gbɔgblɔm le be ɖaseɖiɖi me be yemedze si to ya dzi tsã o. Elle nous fait savoir dans son témoignage qu'avant, elle ne connaissait pas ce camp de prière. Vɔ eva va me be yometsitsiwo kaka ye be vi ɖeka le ɖo eƒe 50 la wokɔ wu na ye nenema. Mais c'est avéré que à cause des persécutions, l'un de ses enfants ayant 3 ans, les ennemis l'ont tué précocement comme ça. Le nuxaxawo kple xɔnamedziƒewo me ta la, ame aɖe va gblɔ to ya dzi ƒe nya na ye. À cause des lamentations et à la recherche de secours et refuge, quelqu'un lui a parlé de ce camp de prière. Eye yetɔ eto ya dzi vava. Et c'est là qu'elle a commencé à fréquenter ce camp de prière. Le emawo megbe eyi ke yetɔ fi ye vava la, yometsitsiawo gava ho ɖe dzi ale gbegbe. Après tout cela, après avoir commencé à venir dans ce camp de prière, les persécutions se sont encore accentuées. Ye kpɔtɔ ku ɖe Mawua ŋuti kple gbedoɖa. Mais pourtant, il s'est encore attaché à Dieu dans la prière. Gbe ɖeka ye va tsɔ ye be ŋkɔ kple ɖeviawo be ŋkɔ katã va na le secrétariat. Un jour, il est venu donner son nom et tous les noms de ses enfants au secrétariat. Be le emawo me la, Mawu dze dɔwɔwɔ gɔme le yeƒe agbe me. Amen. Et après tout cela, Dieu a commencé à agir dans leur vie. Ebe tsã la, yemekpɔ dɔ ɖeke le wɔ o eye nuɖu hã nyi nya vɔ le gbedoɖawo me la, Mawu kpe ɖe ŋuti be fifia yekpɔ job viɖe viɖe le ƒo. Amen. Il nous fait savoir qu'avant, il n'avait pas de boulot et manger à la maison était la peine. Mais après prière dans ce camp de prière, Dieu lui a donné un travail et il ne manque plus de quoi manger. Be nu gã yi Mawu wɔ na ye ta dzidzɔe wetrɔ ye va be yeadze ɖase nyi be ne ye le la, yekpɔna tourbillon eye wònyana ye ne afi sia afi yi ke le kɔa tourbillon kpoe wɔna tukaɖa kaka ava kpe ye le afi ma. Et le plus important des témoignages qui le pousse à venir se tenir ici est que à chaque fois qu'il est là, il voit souvent un tourbillon qui le chasse ou bien qui le pourchasse. Et voilà pourquoi il était encore aussi là. Ebe eyi yesɔe ma tsã do gbedoɖa me la, Mawu va nɔe te eye evelia la, eyi ye megale kpɔe alo megakplɔe ɖo la, enua va tsi tagome na ye eye esia yi la yekpɔnɛ bena enua ele trɔtrɔm le yeƒe tagome. Et lorsqu'il a soumis cela à Dieu dans la prière, depuis lors, il ne voit plus ce tourbillon. Et la chose là ne le poursuit plus. Mais ce qui est arrivé est que la chose est venue rester dans sa crâne. Et souvent, la chose le tourmente dans sa tête. Ebe gbe ɖeka ye gava to ya dzi eye ele tɔtrɔm ɖe agbadɔ ye tsɔ ga eye kɔ lili ta gblɔ na eto ya dzi be nu sia nu yi ke le yeƒe tagome la be eto ya dzi ne xɔe le ye si. Et un jour, il est venu dans ce camp de prière et il priait. Il avait tenu une somme d'argent dans la main et il faisait le tour du temple. Et avec cette somme d'argent, il massait sa tête, sa crâne avec ça en disant que avec cette somme d'argent, tout ce qui tourmente sa tête, qu'il l'enlève aujourd'hui, qu'il le convoque au Dieu de Paou. Míatɔ be eyi wɔ ma so gbe ma gbe hã tagometɔa ebu kekekeke. Amen. Acclame le Seigneur, le Dieu de Paou. Le papa nous fait savoir que depuis ce jour qu'il a fait cette prière, il est venu faire la convocation. Ce qui tourmente souvent sa tête a disparu et le mal aussi a disparu. Mata míatɔ le ɖase ɖim wòtrɔ be yexɔ se be eyi Mawu adze gɔmea ɖeka ɖe be eyi wokpɔtɔ le ebe agbe me la. Awɔ wo katã hã na ye. Amen. Voilà pourquoi le papa est joyeux et témoigne ce soir en disant qu'il croit que Dieu qui a commencé ces choses dans sa vie continuera et les achèvera tous. Ta to kuku ɖe mi ne míatɔ le akpe dem ma o tsã na da akpe na Mawu gbakpli. S'il vous plaît, lorsque le papa sera en train de remercier Dieu, toi aussi viens l'aider dans son remerciement. Tɔwoe nye be nu sia nu yi ke amefutɔwo ɖo ɖe ye ŋuti la le eƒe agbe me la, Yehowa Mawu ne xɔ wo katã le eƒe agbe me. Ta part à faire ce soir, c'est de dire lors du remerciement que tout ce que les ennemis ont programmé sur toi dans ta vie, que l'Éternel te les arrache tous. Ta Yehowa Mawu gawɔ naɖe na mía nɔewo hã dzi le edzɔm wetrɔ wòva kple ɖaseɖiɖi. L'Éternel Dieu a accompli une grande chose à notre maman si elle est contente et vient avec ce témoignage. Míanɔ nu ka Mawu wɔ na mi? S'il vous plaît, qu'est-ce que Dieu vous a fait? Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. Mele te le dukɔ me kuma ma da akpe ne Mawu. Je me tiens devant le peuple pour remercier mon Dieu. Da akpe ne Mawu ɖo mía tɔ bubutɔ be agbe ta. Ebe ƒomea be agbe ta. Je remercie Dieu pour la vie de notre papa honorable et sa famille. Da akpe ne Mawu ɖo sukuluvi ɖe sia ɖe yiwo toto tetekpɔ le we eƒe ya mea va agbe ta elabe ɖevi sia ɖevi so vi fɛn dzi amegãxo yi me dzesiwoa woakeke wokpɔ dziɖuɖu. Amen. Da akpe ne Mawu. Je remercie Dieu pour la vie de tous les élèves qui ont passé de différents examens ou bien compositions cette année parce que Dieu a triomphé pour eux. Enu yi Mawu wɔ na mu oga de to voa ye nye si. Voilà ce que Dieu m'a fait de façon distinguée. Gbedoɖa etɔ̃ gbɔe nye wa ke mi wɔ va yi nyisɔ wa tutugba eke la va ke va yi ke ŋgbɛ ve gbɔn va yia mu le to ya dzi vɔ aga ɖe kpe mu le asi nye ye mu biɔ Mawu be ega mu le asi nye ye ŋɖe tsã mu le asi nye ma sa o vɔa ye ŋutɔ le kpɔ nu sia nu ne kaka gbedoɖa bu la gava be maganɔ leke ana mo. La grande séance où il y a de cela 3 mois, la grande séance qui s'était passée il y a de cela 3 mois, et la maman nous fait savoir qu'en venant dans ce camp de prière, elle n'avait pas d'argent, elle n'avait rien. Et ce qui fait qu'elle n'a pas de marchandises à vendre. Et elle priait à Dieu afin que Dieu la bénisse financièrement pour qu'elle puisse vendre. Eyi me gbedoɖa eve gbɔn yi va dze gɔme ye ŋgba kpɔtɔ le va edɔ yi va kpɔa dɔ va nyi ku be dɔ ye dɔa va xɔ Mawu be dɔ Mawu be nya sese ɖe sia ɖe le asi kaka kɔsi ɖe agbe tsã míegasana nu braɖagbe ke ŋgbe mi va nɔna xome ye ŋgba le gblɔ be Mawu ŋutɔ le kpɔ ɖe sia ɖe enya fi ye wodze gɔme so enya fi ye nuwua la gayi ɖo gbedodoɖa ko wowɔ va yi gbe va wɔ nyisɔtɔa gbedoɖa le vɔa ebe vendredi zã mea edzi gã ɖe dza fi ke mu lea kpa le dɔme pɛ edzi akɔ ɖe edzia le ƒom kaka va xome kaka ma va xomea mi sena gbedoɖa ɖe le radio me le funu wole kpa gbedoɖa tsã donc efia be eƒo 0 ya tsã 20 ke ŋgbɔe ŋva le kpa le dɔa me alo ke gawo ye mbe manɔ gbɔ va xome va le dɔa me kaka va ƒo 0 ewɔn kpata wotsi ŋutinye. La grande séance surpassée, Dieu m'a fait grâce, j'ai gagné un boulot et ce travail malheureusement m'occupe tout le temps. Et le plus pire est que le travail fait que dimanche, je n'arrive pas à aller à l'église pour écouter la prédication ou bien pour prier. Et ce qui est marrant, je continuais encore à prier afin que Dieu intervienne. La dernière fois, le vendredi, j'étais allé au boulot et normalement, je devais revenir à 22 heures. Mais à cause du travail, j'étais encore resté au boulot jusqu'à 0 heure vendredi là. Et j'ai encore raté la prière que l'homme de Dieu fait souvent avec nous sur la radio Sauveur. Eye wa megbe va biana ma wonye be edɔ mu le dzi dɔ vɔa eya fifia egba va nyi ku be dɔ be kaka ne wetribu la gba ku nye ŋka ɖe dzi be magba nɔ edɔ ya me be Mawu ŋutɔ le kpɔ nu sia nu ele se ele kpɔe mu nye edza va gblẽ ne ŋutɔ le kpɔ fi ke be tɔe dzi solo eye Mawu ba me nu vevea ɔ nva le axome ke ŋgbe kɔ gbedoɖa ko wɔ va yia ekpɔtɔ kɔsi ɖe avea zã me dimanche be zã mea mu nɔ bɔtɔ ɖe na mɔ kaka dze le ŋdi atike munu ke ŋgbɛ va yi dɔme ye ŋgblɔ na aƒenɔ ye be o ezã mea esɔ zã mea be mu wɔ na nyuie ɖo vɔa be ŋgba nɔ atike ye ŋva. Donc lundi wa be wetrɔ me ŋgba le dɔ me kaka eƒo si 23 heures neneke avivɔ gba va dzidzi ebe be ah be mama nu ka le wɔ o ebe avivɔ le wɔ ebe ma da alɔ le sia me ne ma va yi axome evɔ so gbe wa gbea nye ŋgba yi dɔa me kaka mi va le gbe na be mu te ŋu va nɔ gbedodoɖa ke wowɔ va yia eteƒe kpe ne ma o. Alors je priais à Dieu et je disais à Dieu, je demande du travail. Or le travail qu'il m'a donné, c'est un travail de mort qui me prend tout le temps d'intervenir dans cette situation. C'était là le dimanche surpassé, j'étais allé au boulot et j'étais frappé de la fièvre atroce, ce qui fait que j'étais revenu aussi tardivement à la maison. La fièvre a continué le lundi et j'ai dû chercher quelques médicaments pour me soulager la fièvre. Mais je priais afin que Dieu intervienne toujours dans mon cas. Eve gɔe va yi ke va ke nɔ gbedoɖa teƒe va ma ti ke ŋgbe gbedoɖa la dze gɔmea enu ɖe kpem le asi o gake mu yɔ evi yɛ ɖe mu to ɖe be a be grand sœur be nu ɖe kpem le asi o lo ebe be nyɔ be ese va gba be la va sɔ ga ɖo ɖa ma eva le sɔ 1100 francs ɖa va eƒo 22 heures le teƒe ya ke ŋgbe be va sɔ ga ɖo ɖa mu donc nye mu te xɔe o. Mercredi mu va yi be ma xɔ ga wo be MTN dzi be sɔ ga xɔ to 1100 francs be sɔ ɖo ɖa alors que 1100 125 nyi retrait be gakpono tsam le asi o ega wa 1000 francs gbatsi nua me kaka gbedoɖa ewoe nu le samedi be fɔfɔ me. La seconde chose, après que Dieu m'ait guéri des fièvres par l'utilisation des produits prières, la deuxième chose est que j'étais là dans ce camp de prière, je n'avais rien comme argent. Et j'ai demandé à mon fils qui m'a envoyé 1100 francs sur mon compte Momo T-Money. Or, il devrait envoyer 1125 francs. Je n'ai même pas pu retirer l'argent et l'argent est resté sur le compte jusqu'à la fin de la grande séance passée. Eye samedi fɔfɔ me ke yi axɔmea samedi journée me am va xɔ 1100 francs va ke ŋgbe vendredi miakpa mia dze vɔ gbedodoɖa le fia mawu ƒe ame ale gblɔe ame ɖe va wɔ ɖaseɖiɖi le fie be le gblɔ be be 100 francs yi va na nyikɔ vɔ 100 francs kpɔtɔ na ye ye be ʋua le gblɔ na ye bena ye ne va se da ɖo egovi ke le secrétariat me ye sɔ 100 francs xɔ va da ɖe. Donc kebe mawu ƒe ame ale gblɔ nenea ega ɖe me le asi o 1000 francs ke le nua dzi am le ɖo ŋku ɖe ŋuti ye ke yi axɔme samedi mu xɔ ga wa togbɔ be nu ɖe kpem le asi o gake nye mu bi o ye dimanche am sɔ va fi ke mu va dimanche yova mi va wɔ prière kaka mi kpa mi va na anyi kɔ 500 sɔ 500 kpɔtɛ xɔ va do egovia me ye mu dzo axɔme sa dimanche wa lundi matin mu le xɔ me ye kpa vi yɛwo mama yɔ vi yɛwo va ƒu xɔ nam mu fɔn wɔ nu ɖe vɔ gbatrɔ va mla mama yɔ vi yɛwo va ƒu xɔ nam yo be yo nɔ be yo ne do gbe nam lo yo ho hɛ 30 000 xɔ va nam be yo nɔ be yo ne sɔ nam. Alléluia. Me ma da akpe ne ma o. Acclame le Seigneur. La maman nous fait savoir que après la séance, comme elle n'a pas pu faire le retrait des 1100 francs sur son compte, elle était rentrée à la maison et c'était à la maison qu'elle a pu faire le retrait. Mais elle se rappelait du témoignage qu'une dame avait fait ici en disant que c'est comme ça, elle n'avait que 100 francs du reste de son argent et l'Esprit de Dieu l'a poussée à déposer les 100 francs dans la petite caisse qui se trouvait au secrétariat et après ça, Dieu l'a béni abondamment. Quand la maman ayant rappelé de ce témoignage, elle a fait le retrait, elle est revenue ici le dimanche soir lors de la prière du feu vert. Et après la prière, elle est allée donner son nom au secrétariat en donnant 500 et les 500 restants, elle a mis ça dans la petite caisse qui se trouve au secrétariat. Elle nous fait savoir que le lundi matin, elle était là dans la chambre et quelqu'un est venu toquer à sa porte et c'était ses petits-fils ou bien ses petits-enfants. Et les petits-enfants lui ont dit que, ah, ils lui ramènent des salutations venant de leur maman, que leur maman leur envoie de lui donner 30 000 francs. Voilà pourquoi elle est contente et remercie le Seigneur ce soir. Hallelujah. Amen. Ne mianɔ alakpe dem ada akpe na Mawu gbakpli. Lorsque la maman sera en train de remercier Dieu, viens l'aider dans son remerciement. Medzi be mato mɔnukpɔkpɔa dzi maɖe kuku na ame aɖe bena awɔ dɔ na Mawu alo awɔ nane le Mawu ƒe aƒe mea. Menye nugugu ye wònye o. Je voudrais passer par cette occasion pour dire à quelqu'un dans ce camp de prière que travailler pour Dieu ou bien faire un don dans la maison de Dieu n'est pas un fait vain. Ne Mawu doe dzime na wo la, wɔe gba kple xɔse. Si Dieu suscite ton cœur à faire quelque chose dans sa maison, fais-le avec la foi. Mía ŋutɔwo mi sena le to ya dzi. Nous-mêmes, nous les écoutons dans ce camp de prière. Eye wetrɔ ye ma 500 ma ye gba kpɛ 30 000 va. Et voilà encore 500 que la maman est venue donner à la soirée de feu vert qui lui ont engendré 30 000 francs. Nye ame xɔse be ne be la biɔ kple be nua makpɔ la xɔ o. Nye ame xɔse be ne nyi be ya ke biɔ kple be nu sã makpɔ la xɔ o. Moi, je crois que si elle-même avait décidé de demander l'argent là volontairement, elle ne pouvait pas obtenir ça. Donc eyi wònye Mawu be wo ne kɔ nɛ la, Mais puisque c'est Dieu qui allait dire à quelqu'un de lui donner les 30 000, ekpɔ exɔ ne nu yi wòwɔ na Mawu ta. Elle a pu obtenir les 30 000 à cause du geste qu'elle a fait à l'endroit de Dieu. Ta wò afɔɖeɖe va teƒe ya la, Mawu awɔe na wò ne nu yi ne le dzi ta. Amen. Alors, ta venue ici ce soir, Dieu te fera ce que tu veux exactement. Ta ne dzidzɔ wò la, ƒo asikpe na Yesu Kristo. Si tu es content, acclame pour Jésus-Christ. Nu gãwo Mawu wɔna, eya ta mada akpe nɛ, da akpe nɛ tso dzi me. Dɔ gãwo Mawu wɔna, eya ta mada akpe nɛ, da akpe nɛ tso dzi me. Menyi akpedafe, yae metsɔ vɛ na wò. Omenyi akpedafe, yae metsɔ vɛ na wò. Nu gãwo Mawu wɔna, eya ta mada akpe nɛ. Ebe dɔ gãwo Mawu wɔna, eya ta mada akpe nɛ, da akpe nɛ. Aomenyi akpedafe, akpedafe. Menyi akpedafe lo. Menyi akpedafe. Yeah, menyi akpedafe le mawe. Oh, yeah, metsɔ vɛ na wò. Dɔ gãwo Mawu wɔna, eya ta mada akpe nɛ. Mebe dɔ gãwo Yesu wɔna, eya ta mada akpe nɛ, da akpe nɛ. Menyi akpedafe. Ao, metsɔ vɛ. Menyi akpedafe lo. Ye mawe. Ɛɖe kuku tsi te ɖe wò afɔ dzi. Lève-toi sur tes pieds. Ɖo ɖe wò afɔ dzi. Lève-toi sur tes pieds. Ya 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 metsɔ vɛ. Menyi akpedafe. Akpedafe. Ye ye metsɔ vɛ. Menyi akpedafe lo. Yeah. Ame si ɖo sɔmetɔ do gã. Oh, ɖo tɔme. Yesu ɖo dzome. Edzome kalo. Dodoga eɖo dzome, dzome fa. Ƒo asikpe na Yehowa tsɔ nenema ye. Acclame l'Éternel plus que ça. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ame yi ɖu aʋa dzi vɔ ne tsi te agblɔ amen gã ɖe ne ma se eƒe gbe ɖa. Quelqu'un qui a déjà triomphé sur la Amen. bataille, déclare Amen. Déclare très fort Amen, que je Bɔbɔ nɔ anyi t'écoute. na ƒo asikpe na Yesu Kristo. Assieds-toi doucement, acclame pour Jésus-Christ. Ƒoe nɛ tsɔ wu nenema. Acclame-le très fort plus que ça. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Dziƒo yra ame aɖe. Le ciel a béni quelqu'un. Mi ɖe kuku mina ne miado gbe ɖa. Inclinons-nous dans la prière. Aƒetɔ mieda akpe na wò. Seigneur, merci. Blema Mawue nènye na mi. Tu es le Dieu des âges. Mètrɔ kpɔ o ye mava trɔ o. Tu n'as jamais changé, tu ne changeras pas. Enya gake yi agade be. Le jour et l'heure s'est levé Nagaɖe ɖokuiwò fia le ame ɖe ƒe agbe me. que tu te manifestes dans la vie de quelqu'un. Nagawu ame ɖe be futɔ. Que tu tues l'ennemi de quelqu'un. Aƒetɔ mía viwo mieva vɔ. Seigneur, nous, tes enfants, sommes venus. Va ɖe ɖokuiwò fia. Viens te manifester. Tu kame ɖe. Délivre quelqu'un. Eku yiwo ɖo ɖe ame ɖe ŋuti akɔe da ɖe ye ŋutɔ be futɔwo dzi. La mort que les ennemis ont prévue sur quelqu'un retourne la mort sur ses propres Akpe na wò ennemis. elabena nèse gbedodo ɖa. Merci parce que tu as exaucé la prière. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Amen. Amen. Edzi ɖo la dzɔ be nàƒo asikpe na Yesu tsɔ wu nenema. Tu dois être content et tu dois acclamer pour Jésus plus que ça. Alléluia. Amen. Mawu yra ame aɖe le zã ya. Dieu a béni quelqu'un cette nuit. Tɔxɛwo ɖu dzi na wò vɔ. Spécialement, on a déjà triomphé pour toi. Mawu ɖu dzi na mi vɔ. Dieu a déjà triomphé pour nous. Enya ɖeka le eme nya me gblɔna enuenue nye be. Il y a quelque chose qui importe que je dis souvent. Ɖeko mi katã mi ɖo la nya ye be. Juste, nous tous devons savoir Egbe yi ke mi va ƒo ƒu le to ya dzi egbe le ke ya. Qu'aujourd'hui où nous nous sommes rassemblés dans ce camp de prière, Egaglo ɖe kpekpe ɖe ya. Même si ça ne va pas du tout, Egbe ya. Aujourd'hui-ci, Ame ɖe ya be futɔ la ku keŋkeŋ. Amen. Les ennemis de quelqu'un mourront tous. Nenema ye. C'est comme ça. Kokoko yi mi va teƒe ya egbe ya. Forcément, puisque nous sommes venus ici ce soir, Ne tɔwo meku o tɔnye la ku. Amen. Si ton ennemi ne meurt pas, mon ennemi mourra. Vɔ ne wo xɔe se ya. Mais si tu crois, Tɔwo la dzo le Yesu ƒe nyikɔ me. Amen. Ton ennemi partira au nom de Tɔwo la Jésus. dzo le Yesu ƒe nyikɔ me. Ton ennemi doit partir au nom de Jésus. Mi da akpe na Mawu ame yi na mi katã agbe. Alors nous remercions Dieu qui nous a donné la vie à nous tous. Yi míaƒe dɔwo me wo mi yi afi vovovowo Yehowa gakplɔ mi gakplɔ mi va atoa dzi le ŋutifafa me la mi da akpe na Mawu ma. Nous sommes allés dans nos services et ateliers et ce soir il nous a encore ramenés ici. Nous remercions ce Dieu. Evelia mi gada akpe na eƒe ame sia mi na ame yi ke ŋutɔ sia mi na le ezãm enu enu ye wogada asi ɖe mía dzi be míagblɔ Mawu nya Yehowa ne gagbugbɔ sia mi na wo ɖe dzi. Secondo, nous remercions Dieu pour la vie de son serviteur que Dieu même a établi, ce serviteur qui nous a permis de partager avec vous la prédication alors que Dieu les accorde plus d'onction. Enye kple wò ya woɖu dzi na mi. Amen. Toi et moi, on a triomphé pour nous. Fifia game su be mi dza do gbe ɖa. Maintenant, voilà le moment où nous allons prier. Eye Mawu nya vɔ megbea. Après la prédication, Gbedodo ɖa ayi edzi. La prière va continuer. Ya game su be Mawu dza tsɔ mi tsi sue aɖe ko ne wòaƒo nu. Alors l'heure est venue afin que Dieu nous parle dans quelques minutes. Eye to míaƒe gbedodo ɖawo mea. Et à travers nos prières, Agbewo kple agbenye akpɔ katutu. Amen. Ta vie et ma vie seront délivrées. Mi maganye kluvi na gbɔgbɔ aɖeke o. Nous ne serons plus asservis par un être ou bien par un esprit. Ame sia ame nye kɔtɔe nya be yawo ɖe agbe wetrɔ la aƒeme da ƒe gbedodo ɖa ye. Tout le monde le sait bien que jeudi soir, c'est la prière contre les serpents à domicile. Ame sia ame agbetɔ ɖe sia ɖe gbɔgbɔ ɖe sia ɖe be wo ya ayi ku azã masumasu. Anɔ bia nu amewo le agbe ya me. Ne yewo ne va yi nɔ gbã gowo atugbawo le buvette me ne wòanye be nu yiwo ɖo va mea. Wo keŋkeŋ wo la ku ɖe goudron dzi. Amen. Toute personne, tout être humain, tout esprit qui dit que tu vas mourir précocement. Et après ça, ils iront casser les bouteilles dans des buvettes parce que quoi? Leur plan mauvais s'est accompli dans ta vie. Que tous mourront ce soir sur les goudrons. Ame sia ame yi ke kpɔ be foyer wo le bien. Toute personne ayant vu que ton foyer conjugal est bien, Lɔlɔ le foyer wo me. qu'il y a l'amour qui règne dans ton foyer, O eviwo le tonu sem na wo. Ou bien tes enfants sont polis et respectueux, Agbagba yi dzem ne le la ele vi ɖem na wo. Que l'effort que tu fournis te procure du bien. Ye wotsɔ mavo le eƒe agbe me be. Et à cause de ça, la personne ne connaît pas la paix. Ye makpɔ kple ŋku o. Et il décide de ne pas voir ta paix. Ye mase kple to oa. Il décide de ne pas écouter. Eto ya dzia. Dans ce cas de prière, Biana Yehowa be. Nous demandons à l'Éternel, Ame mawo katã. Toutes ces personnes, Wo ne ɖe godi kple ta. Amen, qu'ils deviennent fous. Nye mese gbe o nyuie ɖe o. Dis Amen. Ame yi le kpɔ dziku ɖe nyuiewo nu ɖe. C'est lui qui s'énerve à cause de ton bonheur. Ame yi le kpɔ dziku ɖe eʋuwo nu. C'est lui qui s'énerve à cause de ta voiture, Abewo nu. À cause de ta maison, Agbewo katã nu ɖe. À cause de toute ta vie. AVC be dɔléle ne sɔ da ɖe anyigba. Amen. Que l'AVC le frappe par terre. Enu vɔ̃ɖi adzɔ ɖe ame agbetɔ dzi wo ŋutɔ nava nɔ dzi ku leke abe eku ne va wu ya enua ne kɔ ɖe miabe futɔwo be ta dzi. Amen. Le malheur qui doit frapper l'homme au point où l'homme même va préférer la mort, que ce malheur retombe sur la tête de nos ennemis. Elabena nu vɔ̃ɖi ma le dzɔ ɖe wo dzi la woaŋlɔ be o. Parce que si le malheur les frappe, ils t'oublieront. Ta enu ya dzɔ ɖe futɔ dzi wòaŋlɔ be o. Alors ce qui doit arriver à l'ennemi afin qu'il t'oublie, Mawu ne kɔe ɖe wo dzi. Amen. Que Dieu déverse ce malheur sur eux. Enu yi míaganya nye be Ce que nous devons savoir, menye ame sia ame be futɔ ye la ku o. Ce n'est pas l'ennemi de tout le monde qui mourra. Awo. Non. Menye ame sia ame be futɔ ye la ku o. Ce n'est pas l'ennemi de tout le monde qui mourra. Eɖewo lia. Il y a certains cas, aɖu ŋukpe le agbe me agaɖu ŋukpe le aɖaka me. Ton ennemi connaîtra la honte dans la vie ici-bas et dans le cercueil, il connaîtra aussi l'opprobre. Wo futɔ aɖu ŋukpe le agbe me agaɖu ŋukpe le ku me. Étant vivant, ton ennemi connaîtra l'opprobre et dans son séjour de mort, il va connaître aussi la honte. Damidza se Mawu nya sue ɖe tso aƒe me da ŋuti. Donc nous allons écouter une prédication brève concernant le serpent domicile. Eta nya sue yi ke mi dza zã fifi le gbɔgblɔm be. Le petit thème sur lequel nous allons travailler dit ame yiwo ke to da ɖi. Ceux qui ont grandement ouvert leurs Sɔ oreilles ŋku da ɖi. Et ils ont espéré be nu vɔ̃ɖi ne dzɔ ɖe ye dzia. Que le malheur m'arrive. Adzɔ ɖe wa ŋutɔwo dzi. Amen. Le malheur arrivera à eux-mêmes. Bebena ɖe. Je dis, ame ɖewo lia. Il y a certaines personnes, portable me woawo kpɔna. Eux, ils ne font que regarder dans le téléphone. Kple susu bena ɖe. Avec l'idée là, ye be portable ne sonne la. Que son téléphone sonne. Ne ya se be. Qu'il écoute. Ewo ya wɔ accident ku. Que tu es victime d'accident, que tu es mort. Evi ku na wo. Que ton enfant est mort. Esrɔ̃ ku na wo. Que ton mari ou ta femme est mort. Wolé wo ɖe prison. Que tu as été emprisonné. Ye nye ye be portable ke ale ɖe asi le kpɔkpɔm be ne dzɔ ɖe dzi o. Voilà les nouvelles qu'il cherche à voir dans son téléphone. Anɔ gbe sam. Il va donner des paroles d'incantation. Yes, abe nu ya ɖo la o. Que telle chose doit t'arriver. Vɔ le kpawu Mawu ta. Mais à cause de Dieu de Paul, Ewɔna amewo le ƒomea me ɖe. Même si ça arrive aux gens dans la famille, Tɔwò ya to vo. Amen. Ton cas est différent. Tɔnye ya to vo. Mon cas est différent. Amen gã ɖe ne ma se gbe o. Dis Amen. Mɛ be gbedodo ɖa me funa me o. Je dis, la prière ne trompe pas. Enu sia nu ate ma ble o. Tout peut te tromper. Vɔ wo ŋutɔ be fire yi ke ne le yɔ ɖe agbe o dzi ya. Mais le feu que tu invoques sur ta propre vie, Ya ma gable o. Ça ne va plus te tromper. Ɖe sia ɖe ke na gblɔ le zã ya mea. Alors, toute parole que tu vas prononcer dans cette nuit, Ava me na nye kple wo le Yesu Kristo ƒe nyikɔ. Amen. Elle s'accomplira pour toi et moi au nom de Ne wo Jésus. ŋutɔ nɔ nua gbɔ wɔ la, ate ƒu asi akɔ agblɔ be mewɔe. Mi va yi kpɔ. Yeah. Si toi-même tu es à côté de la chose, tu peux taper sur la poitrine en disant: Je l'ai fait, allez-y voir. Vɔ ne ame ne dɔ wo be wɔe na wo wa. Mais si c'est quelqu'un que tu as envoyé qui allait le faire, Mègaƒu asi akɔkɔtɔe be wowɔe o. Ne tape pas la poitrine en disant qu'on l'a fait. Eye ame geɖewo ate ŋu agblɔ be ɛɛ medɔ ɖeviwo alo medɔ amewo be wɔe eyɔm be wowɔe. Eyɔm be yewo wɔ vɔ. Parce que plusieurs personnes peuvent dire: j'ai envoyé les gens, il m'a déjà appelé qu'il a déjà fait. Ɖo ma yewo wɔ lo mewɔ o. Peut-être que c'est fait ou pas. Wo ŋutɔ be gbedodoɖa ya. Ta propre prière Eyi ne le do ɖa le to ya dzi ya. que tu fais dans ce camp de prière, Aɖe wo le zã me. Amen. Elle te sauvera dans la nuit. Aɖe wo le ŋkeke. Elle te sauvera dans le jour. Aɖe wo le kukpata me. Elle te sauvera des morts Aɖe wo le subites. dɔléle me. Elle te sauvera des Aɖe wo le maladies. ŋukpe me. Elle te sauvera de Gblɔ la amen honte. sesẽ ɖe ne ma se gbe o. Dis Amen puissamment que je t'écoute. Meɖe kuku be ame ɖe ne tsɔ eƒe ŋlɔ kɔkɔe ne míaxlẽ nu ya. Je vous en prie que quelqu'un prenne les Saintes Écritures. Nous allons lire ce passage. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Salomo ƒe agbalẽ ta 35/35 xlẽxlẽme 25 kple 26 evɔ. Salomo ƒe agbalẽ. Livre des Psaumes, chapitre 35, le verset 20, 5 25 26. Au verset 26. Yes, ne mi xlẽ koa, Après la lecture, míado gbe ɖa. Nous allons prier. Enyagbe ya ƒe ale yi ke míatɔ David bia nya le teƒe ya la bia nya Mawu do gbe ya ɖo ɖa le teƒe ya la evivina nam be mɛ ne nya ma tem sɔ agbalẽ ya ɖeka nɔ xlẽ kakaka eƒe la wu nu tsã, c'est déjà bon. Mexɔe se ka ɖe dzi nya be enu ya me vɔ̃ɖi le te be wòadzɔ le xɔwò me. Ce que l'ennemi attend, Adzɔ le ye ŋutɔ be xɔ me. Amen. Que ça t'arrive, la chose arrivera dans sa propre maison. Wo ya ma fa vi o. Toi, tu ne pleureras pas. Ame yi be wo ya na fa vi ya. Celui qui veut que tu pleures. Ame ŋutɔ la fa vi le ƒe ya me. Amen. La personne même va pleurer cette Ame yi année. be wo ya na tsɔ asi kpla ta. Celui qui veut que tu vas embrasser ta tête. Ye ŋutɔ la tsɔ asi kpla ta. Amen. Que lui-même embrasse sa tête à cause du Ame sia malheur. ame le te be avi la ɖi le xɔwò me ɖe. Toute personne qui attend écouter les pleurs dans ta Ne maison. Mawu Mawu Jean Mawu yɔm ne le ya. Si vraiment tu invoques le Dieu de Paul, le Dieu de Jean, Ŋkeke yi wòɖo be avi la ɖi le xɔwò mea. Le jour de pleurs qu'il a prévu dans ta vie, Kaka ŋkekea la ɖo wa. Jusqu'à ce que ce jour n'arrive. Avi la ɖi le ye ŋutɔ be xɔ me. Amen. Il y aura des cris, des pleurs dans sa Avi propre la ɖi le ye maison. ŋutɔ be xɔ me. Les pleurs vont se retentir dans sa Avi la ɖi le chambre. ye ŋutɔ be agbe me. Les pleurs vont se retentir dans sa propre Ame vie. sese wa ame ɖe tɔ. Déclare Amen plus que quelqu'un. Français gbe ɖe lia. Lisons Psaume chapitre 35, versets 25 et 26. Verset 25 dit qu'ils ne disent pas dans leur cœur: Ah, voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas: nous l'avons englouti. Verset 26. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus. Ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre. Ceux qui se lèvent contre moi. Amen. Amen. Evegbe ya ŋkɔ be etanya nɔna ya ŋuti nyuie ɖe ta etanya ɖe le 35 ŋuti. Etanya ɖe le verset ŋutɔ ŋuti le ya. En éwé, vous allez nous lire le petit titre Yes. Ke ŋgbɔ ne míaxlẽ nu ɖia. Avant les deux versets. Amen. Amen. Tanya wluiluia gblɔ be gbedodoɖa le ɖeɖe tso futɔ vɔ̃ɖi si me ŋuti. Amen. Amen. Xɔsetɔ. Croyant, Enyabiase nye vi na ɖe. La question est de savoir Futɔ futɔ gã nye futɔ vɔ̃ɖia nya be ŋɖe le afi ma. L'ennemi est encore ennemi méchant, sachant Eh. qu'il y a quelque chose là-bas. Wobe futɔ vɔ. On dit ennemi. Ye mi katã wobe futɔ la ame wɔna funyafunya nɔvia gblɔm wole ma. Nous tous savons que l'ennemi, c'est celui qui maltraite son prochain. Maintenant, adjectif qualificatif ɖe gava wɔ dɔ le nua ŋuti. Le afi ma le teƒe ma gava le gbɔgblɔm bena ɖe wogava trɔ qualifié ame vɔ̃ɖi be futɔ vɔ̃ɖia anya be enya ɖe le teƒe ma. Si le blanc a ajouté un adjectif qualificatif à l'ennemi en disant l'ennemi méchant, Eh. là il faut savoir que c'est vraiment sérieux. Medza gblɔ na nye kple wo be Je voudrais dire à toi et moi enya yi Biblia le gblɔ le teƒe ya ɖe. Ce que la Bible dit ici, Futɔ vɔ̃ɖia l'ennemi méchant, famille me ye wòtsona. Il provient de la famille. Magblɔ na wo be Je voudrais te dire, ame sia ame le miabe famille me. Toute Personne qui se trouve dans votre famille, la gbɔ ava de agble ɖe. Que tu dois revenir labourer la Eku ɖe terre. Wu ame ma le agbewo me. Amen. Que la mort tue celui-là dans ta vie. Amen. Que la mort tue celui-là dans ta vie. Amen. Que la mort tue celui-là dans ta vie. Déclare Amen puissamment que je t'écoute. Futɔ ɖewo la te ŋu da asi o vɔ ɖewo medana asi ame o. Certains ennemis peuvent te laisser, mais il y a d'autres qui ne te laisseront jamais. Le ɖoƒe dzidzi me la xɔlɔ ava zu futɔ na wo. Dans la quête de position, ton ami peut devenir ton ennemi. Edu ɖe me ne va yi le la le dɔwɔwɔ ta enusasa nyuietɔ la amea va zu futɔ na wo. Dans une ville où tu es et tu travailles ou bien tu fais le commerce, à cause de la rivalité ou bien de concurrence, un cohabitant, non, ou bien quelqu'un collègue à toi peut devenir ton ennemi. Yes, le nusasa be esɔ adzi le afi ma. Il y a là où vous vendez, quelqu'un à côté de toi peut devenir ton ennemi. Vɔ ne wodzo le afi ma Mais si tu quittes là va yi afi bua et que tu vas ailleurs, futɔ ma ya l'ennemi là, ya ŋlɔ be o vɔ. Lui il t'a déjà oublié. Vɔ famille me tɔ ya. Mais l'ennemi provient de ta famille. Yi Inde hã. Même si tu vas en Inde, akplɔ wo ɖo. Il te suivra. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Ne xɔlɔ ɖe alo afi ɖe ne le sam le le kpawu le teƒea ye nudɔdɔ ɖe li kɔ eye yome tsitsi le kɔ ame ɖe be le wɔ boku etɔwo ye kpɔ ɖe nu me wòva dzo be etsi tɔkpa ya ŋlɔ be o vɔ. Anyigba ta ya le ɖo gbowo ɖo vɔ famille ya ɖe o yi anyigba tume ne o kpɔtɔ le agbea ela ɖo la dɔ o va. Mɛ bena ɖe famille kplɔ o ɖoa eku ne wu famille ya. Amen. Toute famille qui te suit. Ame le famille wo me kplɔ o ɖoa eku ne wui le agbe me. Amen. Toute personne qui te suit dans ta famille, que la mort le tue dans ta vie. Xɔlɔwo dome kplɔ o ɖoa eku ne wui le agbe me. Amen. Celui qui te poursuit parmi tes amis, que la mort le tue dans ta vie. Ame le gadi ame be makpɔ o kple ŋkua eku ne wui le agbe me. Amen. Celui qui ne veut pas te voir dans le quartier avec ses yeux, que la mort le tue. Etɔ ɖe sia ɖe. Tout père. Enɔ ɖe sia ɖe. Toute mère. Atavi ɖe sia ɖe. Tout oncle. Belle-mère ɖe sia ɖe. Toute belle-mère. Beau-père ɖe sia ɖe. Tout beau-père. Eye be makpɔ agbe o. Qui ne veut pas voir ta vie. Mawu ne wui le zã ya me. Amen. Que Dieu le tue cette nuit. Amen. Que Dieu le tue cette nuit. Que l'Éternel le tue dans ta vie. Que Dieu le tue encore et encore. Que le ciel le tue encore et encore. Que Dieu le tue encore et encore. Déclare Amen puissamment plus que quelqu'un. Xɔsetɔ mi dza do gbe ɖa. Croyant, nous allons prier. Eta nya ya. Le thème, Egasẽ hã le gbegbe wo enua ŋutɔ gɔ̃ hã. Le titre est bien accentué plus que le message. Famille la nɔ dɔ ka na o. La famille va te retirer par la corde. Miawo mi me yi o ewoe la va yia. Nous, on n'a pas été. C'est toi qui iras. Ame ɖe meɖo avion le miaƒe aƒe me kpɔ ewoe la va ɖo avion. Personne n'a jamais pris vol dans notre maison. Toi, tu veux prendre vol. Xɔsetɔ. Croyant, Medza gblɔ na nye kpli wo be. Je voudrais dire à toi et moi, Miatɔwo te ŋu vɔ̃ tsã. Nos papas avaient eu peur, bien sûr. Vɔ le kpawu Mawu ta. Mais à cause de Dieu de Pau, Ame sia ame leke le ga le ƒo asi akɔ be. Toute personne qui tape sur sa Ne poitrine ye le agbe. Et dit que tant qu'il vit, Agbo ma kpɔ azikpe o de. Ta vie n'aura pas de siège. Mɛ be eku ne wui le agbe o me. Amen. Je dis que la mort le tue dans ta vie. Eku ne wui le agbe o me. Amen. Que la mort le tue dans ta vie. Ele quartier ye Que ya. la personne soit dans ton quartier, Ele asiame ye qu'il ya. soit dans le marché, Xɔlɔwo dome. Qu'il soit parmi tes Ele amis, dua mea. Qu'il soit dans la Eye localité. ma kpɔ foyer o anɔ te. Et il ne voit pas ton foyer conjugal affermi. Agbo akɔ nu o Il de. ne voit pas ta vie sourire. Zã ya me. Dans cette nuit, Agba do be wòadze dzi le o. fardeau qu'il a prouvé sur Yehowa ne toi. tutu da ɖe ye ŋutɔ dzi. Amen. Que l'Éternel pousse le fardeau sur lui-même. Que l'Éternel pousse le fardeau sur lui-même. Que le fardeau pousse le fardeau sur lui. Que l'Éternel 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 le pousse. Que l'Éternel le pousse. Que l'Éternel le pousse. Amen sesẽ ɖe ne ma se gbe o. Déclare Amen puissamment que je t'écoute. Ne mi le agbe egbea. Si il vit aujourd'hui, Ne miawo nye kple wo mi le agbe egbea. Si toi et moi nous sommes vivants aujourd'hui, Le enya yawo ta le to ya dzi ye. À cause de ces paroles dans ce camp de prière, Ami sisi ke Yehowa si na eƒe dɔla egbe mi vo le do gbe ɖa le eme. C'est à cause de l'onction que l'Éternel a accordée à son serviteur. À l'aise, nous prions à travers elle. Vɔvɔ megale o. Il n'y a plus de peur. Wona mi ŋusẽ fifia be. On nous a donné le pouvoir maintenant. Ame sia ame ya tɔ ta oa. Toute personne qui osera t'affronter, Gbata le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Amen. Il cassera la tête au nom de Jésus-Christ. Futɔ vɔ̃ɖi. L'ennemi mauvais Epe ya me. dans cette année, Wo la ku keŋkeŋ. Amen. Ils mourront tous. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Yes. Salmo ƒe agbalẽ eta 55 kpukpui 95 va 99. Egblɔ be megana woagblɔ le woƒe dzime be ɛhɛn alea dim míele o. Megana woagblɔ be míemi o. Yehowa ye. Éternel, Megana ne woava gblɔ bena ɖe. Ne les laisse pas dire que Ale yewo ɖu fɛ si dzo le yi ɖa. La manière dont il s'est endetté, il s'enfuit. Ɛɛ, Míawo ye wɔe kui ye nya me le dzi nɛ. C'est nous qui allons faire ça. C'est ce que nous voulions. Ale yi ne le ɖe srɔ̃ eya la glo eya la glo ne dzi ne dzi viwo do be nɛ keŋkeŋa. Yehowa megava lɔ̃ ne woagblɔ be eyowo ale yewo dzi be nye ya manɔa ye ma yewo le kpɔkpɔm o. Non, tel que tu te maries d'homme en homme ou bien de femme en femme, partout au Cotonou, tu as eu des enfants et finalement pas mari, pas de foyer éternel ne permet pas qu'ils disent après que c'est ce que nous voulions de lui. Megava lɔ̃ ne woagblɔ be Ne les laisse pas dire après. Ame ka mi le gblɔ o. Mais de qui vous parlez? Ɔ enya me mi adɔnye me wole. Moi, je l'ai englouti, il est dans mon ventre. Ne nya nye me ɖe gbe o ma to o ɖe. Si je n'ordonne pas, il ne va pas sortir. Ame sia ame be mi diplôme o. Toute personne déclarant ayant englouti tes diplômes. Eku ne wui ɖe goudron dzi. Amen. Que la mort le tue sur le goudron. Adze aɖaʋa. Il deviendra fou. Aɖu ŋukpe. Amen. Il aura la honte. Enu yi wòɖoa. Ce qu'il a programmé, Makpɔ ɖe dzi gbeɖe gbeɖe o. il ne verra jamais l'accomplissement. Ame mi vidzi dɔ oa. Celui qui a englouti ton utérus. Atrui le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Il le vomira au nom de Jésus. Yehowa megava lɔ̃ ne woagblɔ bena ɖe. L'Éternel ne les laisse pas dire après. Ahɛ. Ya. Ale yi mie le dzidzim ma. Voilà ce que nous voulions. Ye ma le dzɔ ɖe dzi o. Voilà ce qui lui arrive là. Ewoe la ti ma wɔe. C'est toi qui peux le faire. Ewo ya me le. Et c'est toi que j'invoque. Galɔ̃ ne ame vɔ̃ɖiwo ne va gblɔ be. N'accepte pas que les méchants disent que. Ahɛ ale yi mi le dzidzim be wòava de mía tɔgbe be anyigba o gbea. Eye wòdzi tsa kaka gbɔ fifia menye anyigba wòva le dia. Ye míawo mi le dzi na o. Anyigba wòɖo la de. Ce que nous avons voulu de lui, qu'il doit labourer la terre des aïeux, il a refusé, il est allé se promener en ville de pays à pays. Finalement, il est revenu labourer la terre. C'est ce que nous voulons. Gblɔ be jamais ma se. Amen. Déclare jamais. Mawu Mawu ma lɔ̃ be wòatso ɖe woatɔ dzi o. Amen. Le Dieu de Paul n'acceptera pas que ça s'accomplisse selon leur Be plan. ɖe eyi ne gblɔa. Ce que tu as dit, Ye la ɖe o. Amen. C'est ça qui te sauvera. Egbe yi dom ɖa wo ŋutɔ ne le fifia. La prière que toi-même tu fais actuellement, Ye la ɖe o le to ya dzi. Amen. C'est ça qui te sauvera dans ce camp. Ne wo xɔ nya la dzi sea. Si tu crois à la parole, Ɖeke ma do le eme o. aucune ne s'accomplira. Ou bien Afa me na nye aucune kple ne le Yesu ratera. ƒe ŋkɔ me. Aucune ne ratera que le Dieu de Paul accomplisse pour nous. Mi xlẽ susɔe na mi ne míayi ɖe gbedodoɖa dzi. Le dernier verset. Yes. Ŋu nekpe ame siwo le dzɔgbevɔ̃e, ame siwo le dzidzɔ kpɔm le nye dzɔgbevɔ̃e nu la, eye woƒe mo netsi Enye daa. kple wo ya ɖe. Mi Toi et gblɔ be moi. amen la. Dites Amen. Gblɔ be amen. Dis Amen. Ame ɖe le do gbe ɖa na mi le teƒe ma. Voilà quelqu'un qui prie ici. Eye wole do gbe ɖa na mia. Lorsqu'il prie pour nous, Eva me na mi katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ça s'accomplit pour nous tous au nom de Jésus. Elabe enya yi wogblɔ le ɣema yia. Parce que la parole qu'il a déclarée en ce temps, Amlimamawo da asi ɖe dzi. Le Dieu de mystère l'a confirmé. Ye wòna ŋusẽ nya la. Et il a accordé le pouvoir à la parole. Ye wokpɔtɔ le dɔ wɔm kaka dze egbe. La parole continue à agir jusqu'aujourd'hui. Aganɔ dɔ wɔm kaka tsɔ yi. Et elle agira éternellement. Ŋukpe ne va ta dzi na ame sia ame ke le kpɔ dzidzɔ egbe be wòle ɖu aya. Enuwo gblẽ na wo. Wòle dɔléle me. Agbe wòle yi megbe ɖe. Jesus. Ame abe ame sia ame ke le kpɔ dzidzɔ ɖe wo dzɔgbevɔ̃e nye dzɔgbevɔ̃e nua ŋukpe ne kɔ ɖe ta nɛ. Amen. Que la honte, l'opprobre vienne sur celui qui réjouit Ame sia ame ke le de. kpɔ dzidzɔ. Toute personne qui se réjouit Be nye me le xaxa me. que je suis dans les soucis. Nye mekpɔ vi le dzi o. Je ne trouve pas enfant. Evi ku nam. Mon enfant est mort. Enu ya dzɔ ɖe dzi nye. Telle chose m'est Me arrivée. le ayaɖuɖu me. Je suis dans la souffrance. Egbe yi wole kpɔ dzidzɔ be mele nene o nye dzidzɔ na ye ya. Aujourd'hui, je suis comme ça. À cause de ça, il se réjouit. Ŋukpe ne va ta dzi nɛ. Amen. Que la honte vienne sur lui. Ŋukpea nye nu ka o. La honte, c'est quoi? Agbewo ɖe. Ta vie. Edza trɔ xasa. Amen. Elle connaîtra changement positif. Yes. Oui. Yes. Vlododo kple ŋukpe ne nye tso ame siwo le asi ƒum akɔ ɖe ŋunye la. Ɛɛ. Yeah. Gatrɔ gblɔ amen ke. Dis Amen encore. Mebena ɖe. Je dis, Mawu ƒe nya meblena vi o. la parole de Dieu ne s'amuse Menye pas. agbalẽ ɖe ko nye mi le xlẽ o. Ce n'est pas simple livre que nous lisons. Enyawo gbewo le ate ma se ŋue ma vɔ womeɖo ŋusẽ asɔ kpli kpɔ gbeɖe le agbe ya me o. Yeah. Biblia be nya Yehowa ƒe nya wònye. Ne nya la le go dom le ke atiwo hona le gbɔgbɔ me. Yeah. Adzetɔwo ƒe takpekpewo gbãna. La réunion des sorciers se Ekavɔɖiwo brise. tsona. Et les mauvais liens Tame se mebena coupent. ɖe gblɔ amen gã ɖe ɖe nya dzi keŋ gbɔ la. Amen. Voilà pourquoi je dis déclare Yes. Amen d'abord. Yema. C'est ça. Ŋukpe ɖe. La honte. Ne nye atsɔ ame yiwo katã le ƒu asi akɔ ɖe nunye. La honte, que la honte envahisse et couvre tous ceux-là qui tapent sur leur poitrine à cause de mon malheur. Ame yi le ƒu asi akɔ. Celui qui tape sur sa poitrine Ne nye le gblɔ na mi. et dit que c'est moi qui vous le dis. Mi ɖe asi. Laissez-le. Menye nye le gblɔ na mia. N'est-ce pas moi qui vous le dis? Megblɔe gagblɔe ke. Je le dis encore, encore. Ne yi kaka. Même s'il s'en va loin, Zéro azɔ agbɔ va. il reviendra nul. Ebena ɖe. Il dit, Mebe ŋukpea ne va kolo. il ne dit pas que la honte vienne seulement. C'est-à-dire ŋukpea ne ho. Que la honte se prenne en charge. Ne kɔ ɖe dzi vɛŋ lekea. Si la honte vient sur lui en grande quantité, Ewuna si abe dzi zi ɖeka nu aku. Amen. Amewo mekpɔ nya o. Les gens ne le savent pas encore. Ewuna si. Ewuna si. Ça tue. Ɛ, Ewuna adzaka. Ah, ça tue la souris. Ahɛ nu yiwo ɖona na dzaka ɖe. Il y a ce qu'on tend à la souris, Evɔ ewuna si. ça tue la souris. Ahɛ yiwo ava yi ple leke ne ŋukpea va ta ne bɛŋ lekea. Il y a, si la honte vient sur lui, Ne kpɔ dzi kple anyigba leke ye agbeme do vivitsi ɖe ya. s'il regarde le ciel et la terre et que les ténèbres le couvrent, 100 francs ye wòdza tsɔ. Il va juste prendre 100 francs Ava yi ple ewuna si. Et il va aller acheter Akɔ ɖe homicide. si me kɔ anu agaku. Il va mettre ça dans l'eau et il va prendre, il va mourir. Wò asi kpe na Yesu Kristo. Acclame Jésus-Christ, acclame Dieu, acclame Dieu. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Wobe ŋukpe ne nye tsɔ ame. On dit que la honte couvre l'homme. O la nɔ kpɔ ŋkeke leke vɔ vivitsi la do ɖe ŋkume na o. Tu verras le jour, en plein jour comme ça, tu ne verras plus rien. Dzɔgbevɔ̃e ne kɔ ɖe miabe futɔwo dzi. Amen. Que nos ennemis soient frappés du Eya malheur. ta tsi te ɖe wò afɔ dzi kple amakɔ. Alors, lève-toi sur tes pieds, je vais te voir. Gblɔ be Yehowa. Dis Éternel, Futɔ ɖe sia ɖe. Tout ennemi confondu Eyi kplɔ agbenye ɖoa. Qui suit ma vie, Aʋa ne tɔ. Que le combat les Aʋa ne atteigne. tɔ. Que le combat les atteigne. La prière a commencé déjà. La prière commence déjà. La prière commence déjà. La prière commence déjà. La prière commence déjà. Rababababababa. Le brazanda rabayande. La prière commence déjà. La prière commence déjà. La prière commence déjà. La prière commence déjà. Rabarabababababa. Le brazanda rabayanda rababo. Le brazarabayanda rababa. Yanda rabaraba yanda rababo. Masharaba. Rabababababababa. Landa rabaraba yanda rababo. Marababababababa. Le mamo rabayanda rababo. Rabarababababababa. Le brazanda rabarabayanda. Do gbe ɖa le Yesu be nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Wo ŋutɔ nya be nu dzɔna le ame dzi ame la be ple wuna fi leke kpoa akɔ ɖe si me alo abe do kavi akue. Vous-même, vous savez que si l'on est atteint du malheur, on peut se tuer. Alo wo menya nenea? Ou bien vous ne savez pas. Xaxa la va me dzi ke wòatsi te ko ave ƒle wuna fi leke ko akɔ ɖe tsi me alo wòado ka via ku. À cause des problèmes, quelqu'un peut aller se suicider, se donner la mort avec homicide. Mawu Yehowa dza wɔe be. L'Éternel Dieu le fera. Wo futɔ anɔ susi me leke aɖo ʋu gɔme. Amen. D'une manière ou d'une autre, ton ennemi sera par la souci et il va rentrer dans le véhicule. Sous le véhicule. Yes. Gblɔ be Yehowa. Dis Éternel. Yehowa. Éternel. Ame sia ame le míabe famille me. Toute personne qui se trouve dans notre famille. Bene me yi kaka. Et dit que même si je vais. Zéro ye ma zɔn agbɔ va Je vais revenir zéro. Ezã ya me. Dans cette nuit. Aʋa ne tɛ. La bataille. Aʋa ne tɛ. La bataille l'affronte. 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 Aʋa ne tɛ. La bataille Aʋa ne l'affronte. tɛ. La bataille l'affronte. Rabababa, rabayanda, rababo. Lebrazanda, rabayanda, rababa. Rabarababababababa. Lebrozanda, rabaya, rabayanda. Rebebebebebebebebe. Lebrazanda, rabarabayande. Rebarababababababa. Lebrazanda, raba. La prière. La prière. La prière commence. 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 Arabarababababa. Sonda rabarabayande. Mama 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 mama. Arabarabayana rababo. Rebe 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 rebe. Obrazanda rabayande. Rebe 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 rebe. Obrazanda rabarabayande. Rebe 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 rebe. Randa rabarabayanda rababo. Rebe rebe rebe. Míedo gbe ɖa le Yesu be nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Woyra ame aɖe. Quelqu'un est béni. Ame ya va gblɔ après be. Celui qui dira après que. Ale yi ke me le dzi be wòanɔ aye ma, ce qui veut dire que ame ale ɖo na ɖe ga sia game ɖe ŋuti o ye. Voilà la manière dont je veux qu'il soit. Voilà qu'il est comme ça. Parce que, ou bien ce qui veut dire que la personne programme toujours un malheur sur toi. Yes, ele ɖo na ɖe enu enu be nu ala dzɔ ne yeatɔ dzidzɔkpɔkpɔ be yeɖu dzi. Il programme souvent quelque chose sur toi afin que la chose se produise, qu'il commence à se réjouir. Magadzɔ. Mais ça n'aura plus lieu. O nye mese gbe nyuie ɖe o. Dis Amen. Egbe fifi ye mi dza va do kpawu mawo kpɔ alo zã mawo kpɔ akpɔ be la te ma wɔ egbe mi dza va do kpɔ alo ewɔ ɖe xoxo. Il le faisait souvent. Est-ce que c'est aujourd'hui nous allons tester le Dieu de Paou? Enye be test gbe mi to ɖe. Nous ne sommes pas là pour tester notre Dieu. Amea wɔna ebe dɔ xoxo ye. La personne est souvent à l'œuvre. Aʋawɔla dza ga yi aʋa dzi ye. Le combattant ira toujours en bataille. Xɔsetɔ gblɔ be Yehowa ma se. Les croyants déclarent Éternel. Agba ɖe sia ɖe. Tout fardeau confondu. Eye ame ɖe do le afi ɖe. Que quelqu'un a fait à quelque Be part. wòadze tanye dzi. Pour me charger Ne de nye ça. ma sɔ asi kpla ta ɖe. Et pour ça, moi, je vais embrasser la tête. Dans cette nuit. Agba ne dze ye ŋutɔ Que dzi. le fardeau retombe sur lui. Le fardeau retombe sur lui. Tsitsi tsitsi nɛ Pousse lui le fardeau, pousse lui, pousse le fardeau, pousse le fardeau sur lui. Tsitsi nɛ. Pousse le fardeau sur lui. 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 Pousse-le sur lui. Rabababababababa. Sia ɖe. Tout fardeau confondu Ame ɖe tɔ kɔ yi dzi. que quelqu'un a Be soulevé yeatsɔ da ɖe dzi oa. afin de me charger. Mawu ne trɔe nɛ. Que Dieu le lui retourne. Mawu ne trɔe nɛ. Que Dieu le lui Mawu retourne. ne trɔe nɛ. Que Dieu le lui retourne. Tsitsi da ɖe dzi. Pousse-le sur lui. Tsitsi da ɖe dzi. Pousse-le sur lui. Tsitsi da ɖe dzi. Pousse-le sur lui. Tsitsi da ɖe dzi. Pousse-le sur Tsitsi lui. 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 da ɖe dzi. Pousse-le sur lui. Rokotokotoko. Rabababababababa. Zabrazanda rabayande. Rebebebebebebebe. Le mama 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 mama. Barabaraba sharabayande. Reprazana rabarabayanda. Rabarabababababa. Labrazanda rabayanda rababo. Masanda karabayanda rababo. Reprazanda rabayanda rababo. Rabababa shakarabayando. Masakata karabayanda rababo. Leprazende rebayanda rababo. Masharabarababababaaba. Yesu be nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Gblɔ amen gã ɖe ne ma se gbe o. Dis Amen puissamment que je t'écoute. Ne wo ya enye ya mi mele gbeawo do no ɖa o la ame geɖewo mi ame geɖewo mi ku va yi vɔ. Si toi Mi et ame geɖewo mi zu ballon na gbɔgbɔvɔwoe gbe. Si toi et moi ne faisions pas ces genres de prières, nous plusieurs personnes serions déjà morts ou bien on serait déjà devenu du football à jouer par les démons. Gblɔ nam be amen. Dis-moi Amen. Ame ɖe be yewo nɔ dzi vi 16 alo 18 a wowu wowu wo keke kpɔtɔ ame eve. Ame eve be avivia ye fofo ganye dɔnɔ kekeake. Wokpɔ ale yi ke wole ɖam wo si gbe koklo kple gbɔ nene alo. Egbe fifie nye kple wo fifia amea agabe yeawu agawu ya. Jamais. Amea be yeagawu vi na wo egbe agawu vi na woa. Est-ce que quelqu'un va Non, vouloir mais jamais, tuer ton là, c'est enfant que et le tuer vraiment? Déclare jamais. Elabe kpawu Mawu va le na mi dzi ɖe ƒo. Parce que le Dieu de Paul nous donne le courage. Xɔsetɔ gblɔ be Yehowa. Croyant déclare éternel. Agbetafɔ ame eve. Tout être humain Eye le xɔlɔ̃nyewo dome. qui est parmi mes amis, Eye le quartier. qui est dans mon quartier, Eye le village ya. qui est dans mon village, Eye le dɔa me. qui est dans le service, Avi ne ɖi le xɔnye me ɖe. et veut écouter des cris de pleurs dans ma maison dans cette nuit. Avi ne ɖi le ye tɔ ba Qu'il y ait des cris dans sa vie, qu'il y ait des pleurs dans sa vie. Tsutsi ɖe xɔme ne. Tsutsi ɖe xɔme ne. Pousse-le dans sa chambre. Tsutsi ɖe ye ŋutɔ be xɔme. Pousse-le dans sa propre Tsutsi chambre. ɖe ye ŋutɔ be xɔme. Pousse-le dans sa propre chambre. Ame sia ame be avi ne ɖi le xɔme mea. Tout être humain qui veut écouter des pleurs dans ta maison. Gbedodo ɖa. Oh, priez, priez, priez. Gbedodo ɖa. Priez, priez. La prière. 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 Raba raba baba baba baba. La brazanda raba yande. Reka raba raba baba baba baba. Le mamo raba yanda raba bo. Basha raba raba baba baba baba. Ribe rebe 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 rebe. Le brazanda raba raba yande. Rebe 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 rebe. La brazanda rebe rebe yanda. Raba raba baba baba baba. Landa raba raba baba baba baba. Masha raba raba baba baba. Yesu be nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Gblɔ amen sesẽ ɖe ne ma se gbe o. Dis puissamment Amen que je t'écoute. David be ŋukpẽ kple vododo ne nyɔ ne nye tsɔ ame yiwo le ƒu asi akɔ ne ye ba gbe nu. David déclare que la honte et l'opprobre couvrent ceux-là qui jurent contre ma vie. Etɔ nye kple nɔnye wo ke nu na gblɔ be Yehowa. Mes chers parents, dites éternel. Ame yi le ƒu asi akɔ le gbɔgbɔm be. Celui qui tape sur la poitrine en disant: Ne nye mewɔe kui kpa nye ma ɖu nu oa. Tant que je ne l'inflige pas de mal, je ne vais pas manger. Zã ya me. Dans cette nuit, Ku ne dzi ne wòakpɔ. que la mort le localise. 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 Priez comme ça, priez comme ça. Ame le ƒu asi akɔ. Celui qui tape sur la Be ne poitrine nye mewɔe kui kpa. et dit que tant qu'il ne me fait pas du mal, Ɖu nu o. qu'il ne mangera pas, Ma nu tsi o qu'il ne boira pas d'eau. Xɔsetɔ ye. Chers croyants, Tutu eku ɖo ɖe la. pousse la mort vers lui. Tɔe ɖo ɖe. Retourne-la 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 lui. Arababababababa. Rabarabayanda rababo. Sonda rabarabayande. Ashanda rabarababababa. Rebebebebebebebebe. Ramamayamamamamama. Rabarabababababa. Salebayaka. Wekaya-karaka. Ekatokoboroko. Sepereketeketekete. Masokotokorobo. Rebebebebebebe. Yesu be nyikɔ me. Jesus in coming. Kenu. ne nàgblɔ nam be amen. Ke nuboɖɔ nu mi ɖe ami. Gblɔ be Yehowa. Mavɔmavɔ. Nye futɔwo ne ɖu ŋukpe. Ese na tse la ne ɖu ŋuya. Doe ɖa, doe ɖa ne woaɖu ŋukpe. Hoɖe, hoɖe, hoɖe ne ɖu ŋuya. Ya ba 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 ba. Aba ba ra ba saka. Ba bo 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 bo. Miado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Miwɔ ɖe ɖo Jesu si ŋkɔ me. Gblɔ nam be amen. Ɖɔ ami. Bɔbɔ nɔ anyi le Yesu me. Fia be dzi anyi ɖe Jesu me. Woɖu dzi. Amen. Awo mɔ ɖu ɖe dzi. Mebe woɖu dzi. Ŋdɔ akɔe ɖu ɖe dzi. Mebe woɖu dzi. Ŋdɔ akɔe ɖu ɖe dzi. Mebe woɖu dzi. Ŋdɔ akɔ ɖu ɖe dzi. Mebe woɖu dzi. Ŋdɔ akɔ ɖu ɖe dzi. O ɖeka ko mehiã. Ah. O ɖeka ko mehiã. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Ah. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Wo ɖeka O ɖeka ko mehiã. Ah. O ɖeka ko mehiã. Yesu mehiã o. Ah. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. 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 Mase katakaya baba. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Wo ɖeka ko mehiã. O ɖeka ko mehiã o. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Mawu ne lé ame ɖe alɔnu ne wòadze aƒe. Mawu ne lé ame ɖe be alɔnu wòadze aƒe. Mase kekekelebe Jesus. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. Mase kekekelebe. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Yesu mehiã o. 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 Le madiaƒoe. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madiaƒoe. Maseketekerebe. Arabasaka. Ah, masonda yababe. Rokataka yababe. Rebe, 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 rebe. Oh. Jesus. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Ah. Yesu. Yesu Maria o. Yesu. Yesu Maria o. Yesu Wò ɖeka koe Maria. Wò ɖeka koe Maria. Yesu Maria. Masunda bakiribi. Yesu ɖeka ko ne hiã le wò agbe me. Jesu ɖo kpɔnɔ ke si ʋudo aɖe ɖo gbɛzatoe me. Ne lé wò asi ne nàdi aƒe. Ni hɛn alɔ to bo na kpla woe Ne ƒe. lé wò asi ne nàdi aƒe. Ni kple hɛn alɔ to bo kpla woe Ne ƒe. lé wò asi ne nàdi aƒe. Ni hɛn alɔ to bo na kpla woe ƒe. Edɔ yi wɔm ne le ya. Azɔ ɖe wa ɖe yɔ. Mawu ne lé wò asi nu. Mawu ni hɛn alɔ toe. Edɔ yi wɔm ne le. Azɔ ɖe wa ɖe. Mawu be dɔ yi wɔm ne le. Mawu zɔ ɖe wa ɖe. Ne lé wò asi nu. Ni wuli alɔ toe. Ne nàdi aƒe. Wo ni ani dze ƒe. Yesu wo me hiã wò. Ne madi aƒe. Yesu me hiã wò. Le nye alɔ madi aƒe. Mawu le lé ame ɖe be alɔnu. Mawu ɖo mɛ ɖe si alɔwli wɛ. Ne Mawu melé asi na wò o. Ni Mawu ma wli alɔ towe ya o. Ne melé wò alɔnu o. Ni ema hɛn alɔ towe ya o. Be va ne mi dzo oa. Bo ɖe wa mi ni yi ya o. Nɔvi mate ma di aƒe o. Nɔvi asi dze ƒe ya. Atsi mɔta. Ana tsi aliɔ dzi. Ya ta me bia Yehowa ƒe gbɔgbɔ be. Yehowa zɔn bia ma be Mawu si gbi gbɔ ɖɔ. Ne lé wò alɔnu. Ni hɛn alɔ towe. Ne nàdi aƒe. Bo ni ani dze ƒe. Yesu wo me hiã wò. Yesu Gblɔ nam be amen. Ɖami. Bɔbɔ nɔ anyi le Yesu me. Fia bo dzi anyi ɖo Jesu me. Eyi me gbɔna. Mawu zɔ atrɔ ɖe mi dzawoe yɔ. Eye míatɔ ɖe kple míanɔ ɖe eh, míanɔ abe fofo dzeaɖaba. Enɔ tɔ mi tɔ ɖe kpɔ nɔ mi tɔ ɖe kpɔ nɔ mi tɔ ɖe si fofoɔ mi ɖɔ wluwlu si azɔ ɖe me. Ye etsaka. Bɔ ewlu. Wole gblɔa dzi le teƒe ma ɖa. Ye ɖo zigidi ɖoa ɖo gudodo. Ebe wo ne ɖe asie. Eɖe ni tsoe mi do. Awo tsã wo be yewo ma ɖe asi o. Ye lɛ ɖe srɔ̃ gbe mi ku kana dzoe do. Ye mele lɔ̃ nu o. Ye ɖo gbe yi wɛ nu ye ya. Medzi be magblɔ ɖo ɖawo be. Ŋba ɖɔ na ɖɔ se do ye ɖɔ. Aɖaba be dɔlélea vɔ. Owluwlu si azɔn ni yɔ evɔ. Mia miatɔ ne le ele ŋgbedome ɖa papa mawu nyɔ alo mama mawu nyɔ o. Mama mawu nyɔ alo papa mawu nyɔ nu eɖo gudo di yɔ. Wa fofoawo ne dze agbagba kaka akɔɛkɔɛ va. Fofo etɔn eɖɔ mi ni tɛ kpɔn kaka lobo kple wa. Wote ŋu blɛ va nam. Gbɔgbɔ ɖe le eme. Gbigbɔ ɖe ɖe me. Yi ke nye ame nyanyɛwo. Bonyi mɛ tume le si gbigbɔ. Aha, ye mawo kɔ a, ye yawo kɔ gbɔna ye ya. Ye mawo kɔ gbɔna. Ene kple adzawoe ne. Mele lɔ̃ nu o. Eɖo gbe yiwe nu ye ame. Hɛn, mele lɔ̃ nu o. Eɖo nu lɔ̃ eɖe ʋua. Tɔnyewo mi va yi kɔkɔe kuwo mi va yi kpe ɖe wa ŋuti. Mi kɔkɔe. Ya mi kɔkɔe. Mi gɔ alɔ nu ye. Mi lé mi kɔkɔe. Mi gɔ alɔ nu ye. Mi kɔkɔe mi kɔkɔe. Mi gɔ alɔ ni. Jesus. Jesu. Le Yesu be nyikɔ me. Ɖo Jesu si. Tso le ŋutsu ya me. Tɔ si sunu elɔ me. Mablu ɖe ta o. Ŋɖe gbe do dzi towe. Mi ɖe asi, mi ɖe asi. Mi dzoe do. Hey. Hey. Nanyi, nanyi. Dzidzanyi. Assieds-toi. Dzidzanyi. Assieds-toi. Dzidzanyi. Assieds-toi. Dzidzanyi. Na, nanyi. Je dis assieds-toi. Dzidzanyi. Le Yesu be nyikɔ me. Ɖo Jesu si ŋkɔ me. Yesu wo mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu Madzaƒe. Yesu mehiã o. Le nye lɔlɔ̃nu madzaƒe. Yesu Yesu mehiã o. Tsɔ gbe dzi. Bɛsi egbe. Dɔléle ya ne ƒo te agba. Azɔn lɔ ni be agba. Netso. Ni. Netso. Ni. Netso. Ni. Jesus. Le yala ro ne ma diaƒe. Yesu. Ƒome be ŋusẽwo. Hwɛdome si hlɔhlɔ. Eye wogale gbɔgblɔm be. Ɖe le kpɔlɔ ɖiɖɔ eɖɔ. Yewo le teƒe le mɔ dzia. Dɔ ye ɖo teƒe le aliɔ dzi. Meblu ɖe wo ta. Ŋɖe gbe do ye dzi. Meka mi nye. Mɛwɛ mi nyi. Kaba. Blewu. Hein? Tu ne peux pas. Hein? Tu ne peux pas. Je ne peux pas. C'est mon truc. C'est. C'est mon truc. Ça m'appartient depuis 20 ans. Ça t'appartient depuis 20 ans. Si xwe kodi ekɔ nye mi tɔn. Hey, hey. Tu ne peux pas. Hey, hey. Ça m'appartient depuis 20 ans. Depuis 20 ans. Eɖo asi xwe ko ekɔ nye mi tɔn. À partir d'aujourd'hui. Bɛsi egbe. C'est fini pour toi. Evɔ nu egbe. Hey. Hey. Tu es qui? Mɛ anyi. Qui es-tu? Mɛ anyi. Je ne suis pas venu chez toi. Hein. Tu es venu chez qui? Je ne suis pas venu chez toi. Tu es venu chez qui? Mɛ awa mɛ gɔn awa. Ça m'appartient. Ça t'appartient comment? Mɛ enyi to egbɔn. Ça t'appartient. Ça t'appartient comment? Ça t'appartient comment? Mɛ bawe gbɔn. Ça t'appartient comment? Mɛ bawe gbɔn. Tu sais comment il est né? Comment il est né? Mɛ edzi gbɔn. Comment il est né? Ne sɔ kaba. Comment il est né? Blewu ne edzi gbɔn. Il est né comment? Quelqu'un comme ça qui brille. Quelqu'un que son étoile brille comme ça. Mɛ iwe suwɛ bi Vous to voulez sisɛ l'éteindre. mɔ di. Vous voulez le tuer. Mi bana hui. À À partir d'aujourd'hui, c'est fini pour vous. Bɛsi egbe evɔ nu mɛ bi. Qui es-tu? Mɛ mi nyi. Je t'appelle ici. N ɖo yɔ ɖo fi wɛ. Je te dis pas de partir. Je t'appelle ici. N ɖo yɔ ɖo fi. Bɛ wɛ ni yia. Kai. Bleŋu. Il est. Tu es qui? Tu es Mɛ qui? anyi mɛ wɛ anyi. Tu es qui? Mɛ anyi. Je t'écoute. N ɖo to ɖo wɛ wɛ. On m'a donné le pouvoir de vous terrasser. Ye na mi atsɛ ɖe ma va mi su do. On m'a donné le pouvoir Ye na mi atsɛ. de vous éliminer. Bona viva mi su do. Hein? C'est mon fils. C'est ton fils. Vito. Mon fils. C'est ton fils. C'est moi-même qui veux prendre ma chose. Hey! Eɖe vie mi tɔn mi ɖe sɔ dza se nu mi tɔn. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Fi gbɔ ɖe bu. Yi tso tɔ la ƒe me. Ekosi tɔ to exɔe. Ezɔ ne yi edzi. Omiɔ ni dzi tɔn. Míado gbe ɖa le Yesu ƒe yi Miwo me. ɖe le Jesu si ŋkɔ me. Gblɔ na be ame. Ɖo ami. Bɔbɔ nɔ anyi le Yesu me. Fɛn dzi le Jesu me. C'est ton fils comment? Ne yi vi to egbɔn. Et il t'a fait comment? Qu'est-ce qu'il t'a fait? Ete wa nu we. Qu'est-ce qu'il t'a fait? Ete wɛ wa. N'est-ce Oui. C'est mon fils. Ya. C'est ton fils. Vito. Hein? Et c'est moi-même qui ai décidé de prendre ça. Eɖɔ vie mi tɔn mi ɖe sɔ ze gbeta le mi Tu es son papa ou tu es sa maman? Tɔ anyi alo nɔ anyi ni. Je suis ça, moi. Nyɔnu va. Hey. C'est ton frère, tu as dit non. Même père, même mère. Même père, même mère. Ah, tu attends ce qui se passe. Hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. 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 Mabena de la dzɔ. Ah. Amlima de la dzɔ. Esi Yesu la gbe. Amlima de la dzɔ. Na de la dzɔ. Amlima de la dzɔ. Esi Yesu la gbe. Amlima de la dzɔ. Bɔbɔ nɔ anyi le Yesu me. Fɛn dzi le Jesu me. Qu'est-ce qui t'a fait? Ete wa nu we. Maman, qu'est-ce qui t'a fait? Mama ete vi to wa nu we. Un jour, Hein? Un jour. il devait, Hein? j'étais tombé dans la chambre. Il devait sortir. Il s'est réveillé tôt. Il m'a rien dit. Il est parti. Et jusqu'à présent, je suis paralysé. Et je garde mon bébé comme ça. Je Donc, garde mon bébé comme ça. C'est pour cela que tu veux l'éliminer. Je ne veux pas l'éliminer. Ouais. Mais je dois le. Il va boire. Il va boire. Eɖɔ gbe ɖokpo emi fɔn ya o fɔn zan lobɔ dza yi. Ayidzidze mi tɔn mi ɖo fi ne vie mi tɔn tɔgbe ku yɔ emi kpe ku ɖɔ xɔ ɖo bo tɔn bo yi. Ewɔ zɔn bɔ emi bana saya ni emi na kpe ahani bɛ na ɖu nye ahanutɔ. Et après ça, qu'est-ce que tu as gâté encore dans sa vie? Ene gudo te ale bloni. Papa, ça, il m'appartient. Il t'appartient. Il m'appartient. Depuis, je le contrôle. Tu le contrôles. Jusqu'à ce qu'il est parti se marier. Et je dis, trop c'est trop. Si c'est arrivé jusqu'à ce point, c'est fini. Je vais lui compliquer la vie. Tu vas lui compliquer la vie. Il m'a marié. Il a eu un garçon. Et c'est fini. Je dis, je vais lui compliquer la vie. Tu vas lui compliquer la vie. Compliquer la vie. Je vais lui compliquer la vie. Gbɔgbɔ ya be ya compliquer vie na wo. Gbɛɖe mi na he gbɛza to egble ya. Ezo ne yi gbɔgbɔa dzi. Miɔ ni gbigbɔ dzi. Ezo ne yi gbɔgbɔa dzi. Miɔ ni gbigbɔ dzi. Ezo ne yi gbɔgbɔa dzi. Miɔ ni gbigbɔ dzi. Míedo gbe ɖe le Yesu Miɔ ɖe le Jesu si ŋkɔ me. Tso gbe dzi. Eɖɔ emi wɔ nyi tsɔ tɔtɔ fi de bu de na kpe mi ɖo kplikple wɛ. C'est la fin pour toi. Vivɔ nuto edie. Ce garçon, ɖe o. Menye be Nye Mawu le agbe. Menye be awɔ aʋa na Nye mavɔ̃ naneke o. Aʋawɔla le asinye. Anɔ eme be midze ɖoɖowɔwɔ be yewoaɖe nyagbe la, gake madze dzi akpɔ wo. Anɔ eme be Midze ɖoɖowɔwɔ be yewoaɖe nyagbe la, gake madze dzi akpɔ wo. Míaƒe takpekpewo azu dzrewɔƒewo, míaƒe godoƒewo azu kɔkɔe abu. Le Yesu ƒe ŋkɔme ya megbe le. Mexɔe se be ava me nenema. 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 Yonyemetilawo miadze. Aʋa ɖeke mewɔ maɖu Mawu dzi kpɔ. Ŋukpedolawo mida alakpa lo. Aʋa ɖeke mewɔ maɖu Mawu dzi kpɔ. Yonyemetilawo midadze. Aʋa ɖeke mewɔ maɖu Mawu dzi kpɔ. Ŋukpedolawo mida alakpa lo. Aʋa ɖeke mewɔ maɖu Mawu dzi kpɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Asi sesẽ le dzinye. Dzodzoe, Dzodzoe, dzodzoe mi le yonyemeti. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Asi sesẽ le dzinye. Dzodzoe, Dzodzoe, dzodzoe mi le yonyemeti. Ọjọ́ kama, Meli vɔvɔ na mo, wàgbẹ́ sama, ade ma ɖi nu nye. lọ́ọ̀bù tọ́ba, Wotsɔ kome fa. Ọjọ́ kama, Meli vɔvɔ na mo, wàgbẹ́ sama, ade ma ɖi nu nye. Lọ́ọ̀bù tọ́ba, Wotsɔ kome fa. Gbɔngbɔn sílẹ̀ bẹ́nyẹ la, ètò ọkọ̀ wò. Òsè sílẹ̀ bẹ́nyẹ la, Ètò ọkọ̀ wò. Yesu fẹ́ gbọ̀ngbọ̀n ele bẹ́nyẹ. Gbɔngbɔn sílẹ̀ bẹ́nyẹ la, Ètò ọkọ̀ wò. Òsè sílẹ̀ bẹ́nyẹ la, ètò ọkọ̀ wò. Yesu fẹ́ gbọ̀ngbọ̀n ele bẹ́nyẹ. Bɔbɔ nɔ anyi le Yesu me. Fɛ bo dzi anyi ɖo Jesu me. Mawu ne yra. Mawu ni do nu ye. Míatɔ tsɔ 100 000 be edɔ yiwo le toa dzia. Mawu ne yra mi míatɔ. Tɔ mi to ze dza yi kan ko la zɔ eɖo soa dzi lɛ. Mawu ni do nu mi tɔ mi Mawu ne tɔ. kui kɔ ɖe dzi. Mawu ni ŋu kɔn dzi to ye. Praise the Lord. Alléluia. Woyra o. Ye do nu ye. Etsɔ nyi ŋkeke tɔxɛ ɖi. O sɔ ye na hɔn nyi azã pàtàkì ɖe. Menya be ame geɖewo ma yi dɔ me sɔ. Ŋutrɔ me gege kuna yi azɔ me sɔ o. Nu ka ta? Ete wɔ zɔn. Hã? Ah, Mawu yra o. Mawu ni do nu ye. Nu ka míasɔ wɔ? Ah, d'accord. Mawu yra o. Esɔ nye ŋkeke ka o? Sɔ nye azã tɛ. Hã? 15 août. Hã? Ɛ, 15 août ɖe. Fête de. Hein? Igname. Hein? Nu ka míasɔ wɔ? Groupe. Ah, Mawu yra. Mawu do nu ye fofo. Ya. Etɔ nye Mawu yra. Tɔtse Mawu ni do nu ye. Donc, Igname. Ɖevi. Fête de Igname. Eɖɔ tevi si xoe. Esɔ ŋkeke ka ye o? O sɔ ye dza hɔn azã Bon, tɛ wɛ. ne fête de Igname ya. Tevi si xoe wɛ yɔ. Mi hɛ te va na ma. Fufui, hein? Agun. Demain, c'est quelle fête? O sɔ ye na xɔ xoe tɛ si azã wɛ. Hein? Ete be ƒe. Réception. Ne réception a gba kple asa gba kple nu ya te ba zã, c'est la même chose. Quand on fait le foufou, on va te recevoir et ça, c'est la réception. C'est d'accord. Assam. Sion. Et sɔɖi. Sɔ. Medzi be Ba ɖɔ. Ame sia ame. Mɛ bi. Nenye wo ya me yi dɔ me o. Ni hwɛhwɛ ma yi azɔmea. Va nɔ to dzi na gblɔ nya ɖe na Mawu. Wa nɔ so dzi le wo ɖɔ xo ɖe nu Mawu. Eye woe trɔ kpadzia. Bɔ gbadanuɔ. Míadze gɔme kaba. Mina bɛ bleŋ. Elabe Mawu ya tu ka. Amen. Ɖo Mawu dza tu ka woe. Yo, crédit. Emi yina kpɔ kavi dɔ. Wobe crédit. Ɖɔ crédit. Ne ma sɔ yɔ o. Boni enize yɔ woe na. Mawu ne yra. Mawu ni do nue. Lɔlɔtɔwo le Kristo me. Wãyi na mɔnu lɛ ɖo ese me. Mawu kpasi ne va mia dzi. Mawu si alɔ ni wa mi dzi. Enu yi le ɖe fu na me nye be. Nue ɖo vivɛ nu miɔ wɔ nyi ɖɔ. Enu yi me to mi lea. Nue me di gbɔn mi ɖe yɔ. Akpa gãtɔ nye mía ŋutɔwo be aƒe me be nyawo. Akpaxɔe ɖaxɔ yi mi ɖe sunɔ si xoe gbe. Ne nɔwò. Ni nɔ towe. Etɔwò. Tɔ towe. Ye nye ku na wòa. Wɛ ɖo ku toe nyi wɛ yɔ. Ne ku ne natsɔ yi dzi. Amen. Ni ku lobo ni anize boze yi di. 21 mi kpana game ayi ŋutɔ akpa. Gan 9 mi nɔ fo gan me ko yi di. Mawu yra. 21 mi kpana game ayi. Gan 9 mi nɔ fo gan me ko yi. Mía nye ma tsi mia dzi o esɔ mía dogo. Nanɔ mi dzi di asɔ mi na kpe. Tu es d'accord avec moi? Bon, ok. 0 h. Gan 7. Mía do go ɖo Sauve FM. Mi na kpe ɖo xɔɖɔnu wɛ kɛtɛ o. Ma be 0 h. Nɔ gan 7 o. O sena gbenya alo me sene? Anɔ se gbe ala anɔ se gbe wa. Hein? Hein. Tsitre wò afɔ dzi. Tsitre ɖe afɔ to dzi. Mía do gbe ɖe akɔ akpa sia. Mi na xo ɖe lɔ kpɔngbɔ na fo. Peut-être edɔ yiwo dɔ nya mi va wɔa ye nye míatɔ yi ke ye be ƒometɔwo tsaka. Ye mɔnɔ nyuie azɔ ezɔ ma wozɔ atɔ anyi wa wa ene nyi tɔ mi tɔ ye ze wluwlu si azɔ wo ze xoɔ eye ne. Ye gbɔgbɔwo le gblɔgblɔ. Bɔ gbi gbɔ lɛ ɖo ɖi ɖɔ yɛ ɖɔ. Eye ŋutɔ be nue. Emi ɖe sunɔ si nuwɛ. Ye ŋutɔ be nue. Emi ɖe sunɔ tɔ wɛ. Ils l'ont frappé par la folie. Ze wluwlu si azɔ wo xoe. C'est pas à domicile. Oxoe gbe dan. C'est pas au lit. Oxoe gbe se o adɔdzi si dan. C'est pas du salon. Oxɔgbasa si dan. C'est pas cuisinier. Onuɖate si dan. Oui, tout ce que je viens de dire, c'est ça. Ene lɛ bi de dɔn de yɔ edze ko ne o. O me mla anyi kple nɔwò kpɔ le abatsi dzia. Amla yi kpɔnɔ to kpɔkpɔ lo zã lo kpɔ dzi yɛ. Ne nɔwò va le wòa ke ma c'est pas de lit ye ma. Nɔtɔ wa ɖo ʋuʋu ehun o zã dzi si o dan ne o. O nɔ salon ku nɔwò kpɔ ye. Anɔ xɔgbasa kpɔnɔ to kpɔkpɔ Ke o. ma ne va le wòa nya be c'est pas de salon ye ma. Anatrɔ xɔgbasa si dan ne. Enɔ wò ɖa nu wò ɖu kpɔa. Nɔtɔ yi ɖa nu ba ɖu kpɔa. Ne va le wò ko na nya be. Ewa ɖo ʋuʋu anatrɔ dzi. C'est pas qui est cuisinier là. Onuɖate si dan ne. Gblɔ be Yehowa. Ɖɔ mavɔ mavɔ yi. Na ma gbeta afɔ ame eve. Ni gbɛtɔvi afɔwoe. Ye na be mekpɔtɔ le nene. Ewa zɔ wɔ ŋkpo ɖo mɔ. Ye nye mele ŋkɔ yim oa. Wɔ ma ɖo nukɔ yi we ya. Etsɔ. Sɔ. Mase ku nɛ. Mase ku tɔn. Kpatakpata. Blebleble. Doe ɖa. Xo ɖe. Ebrasharabayandeka. Bababababababa. Ebabababarabayakataka. Eborobobobobobo. Shirekotorobozokoto. Gbedodoɖa wa ne sẽŋ. Gblɔ mamlɛa, gblɔ mamlɛa. Dis ceci, dis ceci. Gbedodoɖa wa ne sẽŋ. Fais la prière fortement. Requête mamlɛa, gblɔe keŋ gbɔ ne nàdzo. Fais la seule requête avant de Gblɔe, partir. gblɔe, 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 gblɔe. Dis-la, dis-la, dis-la. Gblɔe le dziku me. Dis-la. Gblɔe le dziku me. Irrite-toi et Gblɔe le prie. dziku me. Irrite-toi et prie. Gblɔe le dziku me. Irrite-toi et prie. Gblɔe le dziku me. Irrite-toi et prie. Gblɔe le dziku me. Irrite-toi et prie. Rebosh. Maribo Shabra. Bosokorokotoko. Zerebebereberebere. Mandorobosha. Zorebo Shabra. Míedo gbe ɖa le Yesu be nyikɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Gblɔ amen gã ɖe. Dis fortement Amen. Etsɔ kpoa wova dze wova teƒea dze ŋkɔ na amewo. Demain, sois là avant les autres. Mègalɔ̃ ne wòato ŋuti o. Ne rate jamais cela. Dziƒo yra mi. Le ciel t'a béni. Gato kuku ɖe me la míatsɔ nu kura na míaƒe pastor apostolique Adonugba ye míaƒe révérend hã na mi Mawu ƒe yayra woyra. Taflatse míado gbe ɖa. Mawu nusɔwo katã tɔ míesubɔ mía do ɖe dzi. Zã ya me míagale akpe dam na wò. Ale nèdze gɔme kple mí gawu enu kple mí. Yehowa Mawu egawɔ nukunu dɔ geɖewo le míaƒe agbe me. Yesu akpe na wò ɖe wò amesiamina ƒe agbe ta. Yehowa dɔ yiwo nèto edzi wɔ le zã ya me la na ne woado ŋutilã be ne tsɔ míegbɔna míava kple ɖaseɖiɖiwo. Míegblẽ míaƒe aƒeme yiwo ɖe asiwò me. Yehowa Mawu, ame yiwo atsɔ moto, ame yiwo atsɔ keke, Yehowa dze ŋgɔ na mí. Akplɔ mí le ŋutifafa me. Míayi ɖo aƒeme le lãmesẽ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nu xuxlɔ otɔ tsɔ. Xuxlɔ yesime tsɔ. Adze nukɔ nu wi. Yi ɖo Mawu tɔ, Mawu vi, kpodo Mawu yesime si ŋkɔ me. Amen. Miado akpe. Neme. Jematan lɛkɔ wa kpodo hlɔhlɔ kpo ɖo Jesu si ŋkɔ me. Lɛ ɖo na ɖiɔ wɛ zɔn ɖe di. Eya neme. Jematan lɛkɔ wa kpodo hlɔhlɔ kpo ɖo Jesu si ŋkɔ me. Lɛ ɖo na ɖiɔ wɛ zɔn ɖe di. Asoka ɖo gbɛzan tse me. Yesu fa mi mɛ ń de malɔ ma ɖu miawo. Ikono fa mi mɛ wɛ ń de malɔ ma ɖu miawo. Agadze yẹn nánà yìí tẹgbẹ. Mẹlẹ nọdọ dídọwẹdọ nyẹ má dọ mẹdẹ. Àmọ́ jẹ́.